Nizan i kan nganh takmi kha kan vun nolh ṭhan cang lai. Number paruknak dawtnak a tlamtlinnak a ti a council. Dawtnak a tlamtlinnak. Te ka von rel cang lai. Ahohmanh Jesuh cu Khrih a si ti a zummi cu Pathian hrinmi a si. Ahohmanh a hringtu a dawmi nih cun a hrinmi zong a dawt tawn. Johan kuat khat a ngan panga hme pakhat. Johan kuat khat a ngan panga hme pakhat. Baibal caang si ko cu. Hi bia hi a va sunglawi dah ti. Ka nunau pa nih cun sunglawi tuk in a hmuh. Jesuh cu Khrih a si ti a zummi cu Pathian hrinmi a si i ahohmanh a hringtu a dawmi nih cun a hrinmi zong a dawt tawn. Khakha bia sunglawi tuk a si ti. Hi bia hi a va sunglawi dah! Nangmah aan hringtu Pathian na dawt ahcun Pathian hrinmi hna na dawt ve fawn. Unau hna dawtnak tlawmte zong a neih i neih hrimhrim lo cu thil si kho lo bakmi a si. Unau hna dawtnak tlawmte zong a neih i neih ve hrimhrim lo cu thil si kho lo a si ti kan si khawhter tuk maw? Hi ah hin Pathian fale hna kan dawt hna ti kan theih. Pathian kan dawt i a nawl pekmi hna kan zulh ah hin Johan kuat khat a ngan panga hme pahnih kha kha Baibal caang si fawn. Hi ah hin Pathian fale hna kan dawt hna ti kan theih. Pathian kan dawt i a nawl pekmi hna kan zulh ah hin Hi ah hin nawl pek zulh ti a langhter ai. Pathian nawl pek zulh kha amah Pathian kan dawtnak a si ti kap kha a langhter ṭhan ai. Cucu Johan thawngṭha ah khan kan Bawipa bia zeitindah um kha a ka dawmi nih cun ka nawl kha a ngaih lai timi kha a um fawn kha Johan thawngṭha 14 chungah ma si kha. Pathian kan dawt i a nawl pekmi hna kan zulh ah hin Pathian cu kan dawt ahcun a nawl pekmi hna kan zulh lai ti cu a fiang. Pathian kan dawt ahcun a nawl pekmi hna hi kan zulh lai ti a fiang ti. Cucu kan Bawipa bia bak kha si. A ka dawmi nih cun ka nawl a ngaih lai, ka bia a ngaih lai ti kha. A nawl peknak zulh kha. Kannih nih hin zeite lam in dah Pathian dawt hi kan i tim lengmang. Amah belte cu Pathian le minung dawt ti kan tim ahcun Pathian nawl pek zulh khawh a si lo zia kan theih lai. Amah belte cu Pathian le minung dawt ti kan tim ahcun a nawl pekmi kha zulh khawh a si lo zia kan thei lai. Cuacun ahodah kan dawt lai? Ahodah kan dawt hmasa lai? Pathian nawlpek zulh khawh ding cu a biapi. Amah dawtnak tette. Pathian a dawmi nih cun a nawlpek hna an zulh ti cu a hmaan i sihmanhsehlaw Pathian fale hna a dawtu nih cun Pathian nawlpekmi hna a zul hrimhrim lai kan ti kho lo. Pathian a dawmi hna nih cun a nawl pekmi hna cu an zulh ti cu a hmaanmi si. Sihmanhsehlaw Pathian fale a dawmi hna nih cun a nawl pekmi cu maw an zulh hrimhrim lai kan ti kho lo ti. Atu ah hin Pathian nawlpek kan zulh khawh lo tawnnak hi kanmah le kan unau kan i chuahpimi kan nu kan pa maw kan dawt deuh hna ruang tawn ah hin Pathian nawl pek hi kan zul kho tawn lo cu. Aho paoh a nu siseh, a pa siseh, a unau siseh, a nupi siseh, a fale siseh, a inn siseh, a lo siseh, timi kong ah khan keimah nakin a daw deuhmi cu ka hnuzultu a si kho lo tiah kan Bawipa nih timi. Kan upa hrang nih rak kan chimmi pakhat te ka van chat man le unaupa Watchmeni hi a duhmi nungak ṭhit ding bak ah a timhmi thiang tein a duh ko mi kha Bawipa sal a si hnuah cu dirhmun cu nupi ṭhit ding a timhmi a duh bakmi kha thurhnawmhnak zong nei lo thianghlim tein a duhmi si ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun keimah nakin dawt deuhmi na ngei a ti. Keimah nakin dawt deuhmi na ngei a ti tikah khan a nupi ṭhit dingmi kha Bawipa thianghlim tein ka duhmi si ko. Ka nupi caah ṭhit ding i thiang tein ka duhmi si. A ti i sihmanhsehlaw keimah nakin na duh deuh a ti. Cu tikah cun unaupa nih cun cu thiang tihlim tein a nupi ṭhit dingah ai timhmi cu a thlah bak ko. Cucun ka ngol bak ko a ti. Bawipa nih khan keimah nakin na duh deuh, keimah nakin na dawt deuh ti si tikah a Bawipa nakin dawt deuh ding kha cu a ca in a si kho lo. Cucun za seh ka ti ka thlah bak ko ee ti. Ka ngol bak ko ti. Le a leh hnu pi ah khan Pathian nih cun a tonter ṭhan hna. A vun thlah ve bak ah khan kha ka vun thlah bak ah khan ka chunglei hi lawng dih in a um in ka thei ti. Lawng dul in ka chunglei hi a um in ka thei ti. Sihmanhsehlaw kum zeimawzat hnu pi ah khan Pathian nih cun a pek ṭhan. A thiam tuk ko. Le chim duhmi cu Pathian nakin dawt deuhmi, Pathian nakin duh deuhmi Pathian fale hna kan neih ahhin maw Pathian nawl pek cu kan zul hrimhrim lai kan ti kho lo ti. Haka kan dawt deuh cang hna. Pathian kan dawt ahcun a nawl pek hna kan zulh lai ti cu a hmaanmi si. Sihmanhsehlaw Pathian fale hna kan dawt ahcun a nawl pek cu kan zulh dih lai kan ti kho. An zulh dih hrimhrim lai tiah kan chim kho lo. Kan ti kho lo. Tahchunhnak ah Pathian thil a zei maw ti dingah fial na si. Pathian fa tampi hna nih cun kannih hi na kan dawt ahcun hihi na tuah lai lo, na tuah a si ahcun kannih hi kan fak lai an ti. Pathian na dawt ahcun na tuah ding hrim a si i asinain unau hna na dawt ahcun na tuah lo kho. Cuticun Johan i bia hi aa danglam ngaingai. Kha ka von rel ṭhan lai. Tahchunhnak ah Pathian thil a zei maw ti dingah fial na si. Pathian fa tampi hna nih cun kannih he na kan dawt ahcun hi na tuah lai lo. Na tuah a si ahcun kannih hi kan fak lai in ti. Pathian na dawt ahcun na tuah ding hrim a si. Asinain unau na dawt ahcun na tuah lo kho. Kan fiannak ding caah hitihin chim ning law. Tahchunhnak ah nang unaupa pakhat cu na rian tlaih hi biaceih zung ah tayatuci rian na ṭuan hei ti ko usih. Pathian bia nih cun biaceihnak kong ah ding tein bia nan ceih lai. Sifak ngakṭah kha nan nelnamh hna lai lo. Mi upa hna ka mithmai kha zoh loin na miphun kha ding tein bia na ceih lai, a ti. Cu Pathian bia cu Pathian nawl peknak a si i zumtu na si bantukin kha bia kha naa tlaih i na biaceih ni ah khan ding tein bia na biaceih ni ah khan na ceih peng ti ko si. Le cu lio ah cu lakah cun unau pahnih thum nih khan zeimaw sual palhnak an nei, thil sual an tuah sual. Cu tikah biaceih zung an phan ai. Biaceih zung i taya tuci na rak ṭuanmi kha annih nih cun, amah hi kan unaupa hi taya tuci a si ko i kan biaceihmi kong ah hin amah nih cun a kan ṭanpi lai ti phun tein nai ruahchan ngai. Nan va kal i a chimh zong nan va chimh. He kan hmuh hi Hi thil kan tuahmi kong ah hin kha na kan ṭanpi lai, kan luatnak ding cu nangmah kut ah ummi si ko i nan va ti ai. Unau an si, an zawn cu na ruah hna, na dawt hna kan hei ti lai cu. Sihmanhsehlaw Pathian kha na dawt a si ahcun a bia a nawl pekmi tu kha na zulh lai i unau nih an sualmi kha an sual palh ning bantukin ding tein bia na ceih lai. Sihmanhsehlaw unau kha na dawt hna ahcun anmah humzualnak le anmah luatnak ding lam a hmuh a niamnak ding tu kha na kawl cang lai. Pathian nawl pek kha na zul kho ti lai lo. Na unau na ṭanhnak ah. Cuticun Pathian bia he unaupa nih a von chimmi hi Pathian na dawt ahcun na tuah ding hrimmi thil cu hmaan tein na tuah ko lai. Sihmanhsehlaw unau na dawt tu ahcun na tuah lo kho. Cuticun Johan i bia hi aa danglam ngaingai. Khrihfabu ah cuti bantuk cun unau sualpalhnak an tuahmi ah thiltinak an neihmi ah Khrihfabu biaceih awk a herhmi biaceih awk a phanmi kongah Pathian kan dawt a si ahcun ding te le hmaan tein biaceih. Cuticun Pathian nawl pek kha amah kan dawtnak tette caah kan zulh ding a si. Kha na von zulh kha caan tlawmpal chungah cu caan tlawmpal ca cun zeimaw caan ca cun na unau ca khan a fak kho men. Na unau ca khan a har ngai kho men. Sihmanhsehlaw Bawipa le amah ruangah ding tein tuah kha a herh. Bawipa le amah caah khan ding tein tuah a hau. Hmaan tein tuah a hau. Pathian kan dawt i a nawl pekmi hna kan zulh ahhin unau hna kan dawt a si ti kan hngalh a ti. Hi nih hin a chimmi cu Pathian nawl pek na zulh lo ahcun unau hna ka dawt na ti kho lo. Kei cuci zungah biaceihtu na um i na unau biaceih awk i an um lio ah khan nangmah leikap nih cun na unau na dawt ruangah anmah kong ah khan anmah humzualnak ding leikap in bia na ceih. Khakha unau dawt a si lo a ti. Khakha khakha ka unau ka dawt na ti kho lo a ti. Pathian kan dawt i a nawl pekmi hna kan zulh ahhin unau kan dawt ti kan hngalh a ti cu. Hi nih hin a chimmi cu Pathian nawl pek na zulh lo ahcun unau hna kha ka dawt na ti kho lo. A nawl pekmi na zulh tu ah khan unau na dawtnak kha na langhter lai. Zeimaw can chung cu fak hmanh sehlaw Pathian nawl pek na zulh ruang i a nawl na ngaih ruangah khan ni nikhat kha unau nu unau pa nih khan Pathian nawl ngeihnak tangah a kun kho ve lai tinak si. Pathian nawl ngaihnak ah a kal kho ve lai tinak si. Pathian nih zeimaw tuah ding aan fial ahcun na tuah ding hrim a si. Pathian na dawt ruangah na dawt na dawt ruang ca lawng ah si loin unau hna na dawt hna ca ruang zongah na tuah deuh ding a si. Pathian na dawt ca ruang lawng ah si loin unau hna na dawt ca zongah khan na tuah ding hrim a si. Pathian nih tuah awk dingah thil pakhat khat an fialmi kha a nawl peknak zul in amah na dawtnak amah Pathian na dawt ruang ca lawng ah si lo unau na dawt hna ca ruang zongah khan na tuah lai. Cu thil cu na tuah i na zulh lo ahcun Pathian fale hna nangmah kham a timtu hna zong nih khan nawlngaih cu an i tim khawh hlei lai lo. Kha thil tuah Pathian na an fialmi nawl an pekmi kha na tuah lo ahcun nangmah an khamtu unau hna zong nih khan Pathian nawlngaihnak tangah cun maw nawlngaih cu an i tim khawh hlei lai lo. Anmah na ṭanh hna i anmah luatnak humzualnak na tuahmi ruangah khan Pathian nawl cu an ngai kho hlei bal lai lo. Nang nih cun na tuah dingmi Pathian nawlpeknak in fial na simi na tuahtu ah khan na ṭuan ningning na ṭuantu ruangah khan unau nih caan karlak ah fahnak cu tong hmanh sehlaw a leh hnuah Pathian nawl ngeihnak tangah nawl ngai na kal kho ve lai. Cucu nawl ngaihnak ding caah lam na serpiaknak a si ti kha kan unau pa nih na kan chimmi si. Na nawl ngaih ding an inn kham ah hin annih nih Pathian nawl an ngaih ve nak ding caan rem an hlawt a si deuh. Na nawl ngaihnak ding an in kham ah hin anmah zong nih khan Pathian nawl ngaihnak maw an ngaih ve nak ding kha caan rem a um ko mi kha an hlawt a si deuh. Na nawl ngaih ding an in kham ah khan anmah hrimhrim nih khan nawl ngaih ve ding a simi caan remcang kha an hlawt bak ko tinak si. Pathian nawlpek vialte na zulh ah hin Pathian fale hna na dawtnak cu na fianter a si deuh. Pathian nawlpek vialte na zulh ah hin Pathian fale hna na dawtnak hna cu na fianter a si deuh. Nawlngaihnak lam i na kal ah hin Pathian fa vialte hna caah nawlngaihnak lam i kalnak innka cu na hun piak hna a si. Innchungkhar nu le va karlak zongah, pa le fa nu le fa karlak zongah, u le nau karlak zongah hihi a biapi. Nawlngaihnak in nak lam in a kal ah hin Pathian fa vialte hna caah nawlngaihnak lam khi i kalnak ding innka cu na hun piak hna si ti. Anmah fahter na ṭih ruangah nawl na ngaih lo ah hin an caah nawlngaihnak lam cu na khar piak hna a si. Anmah fahter na ṭih ruangah Nawl na ngaih lo ahcun an caah nawl ngaihnak lam cu na khar piak hna. Cuticun Pathian dawt cu cawng in a nawl pekmi hna cu zul dih law hiti i na tuah ah hin unau hna na dawtnak hna cu na langhter a si. Cuticun Pathian dawt cu cawng in a nawl pekmi hna cu zul dih law hiti i na tuah ah hin unau hna na dawtnak hna cu na langhter a si. Pathian fa ahohmanh a nu le pa a dawt hna ruangah annih nih an khap ruang i Bawipa zum lomi an um maw? Pathian fa ahohmanh a nu le pa a dawt hna ruangah annih nih an khap ruang i Bawipa zum lomi an um maw? Cu bantuk a si ahcun dawtnak phung a zul ti lo. A zum caah a nu le a pa cu thinlung hmaan seh, ah sorry, thinhung hmanh seh an caah zumhnak lam a hun piak hna a si deuh. Mi tam deuh hna hi dawtnak in tei an si. Mi hna he an i komh ah hin an thang chim hlah. Mi hna he nan i komh ah hin an thang chim hlah. Pathian bia na zul i a nawl pek hna na ngaih cu a herh ngaingai. Asinain na lungput ah le na biachim ah mi hna thang chim hlah. Kan lungput hrimhrim ah, kan biachim hrimhrim ah mi hna thang, mi hna kong va ceih va chim hi um hlah seh. An chiat ah va chia ko hna seh, an ṭhat ah va ṭha ko hna seh, kannih ceih thlak ding um lo. Timhciamma mi na fahter lomi a si zia langhter tuah. Na tuahnak chan cu Pathian nih aan fial ca tu ah a si. Na lungput cu hak ngai le kha a si ding a si lo. Na lungput cu a hak ngaimi le a khami si ding a si lo. Toidor le nunnem a si ding a si. Hi bantuk lam hin mi tampi Bawipa lei ah hi pin an um ka zumh, hi pin an um kan zumh. Kan theih peng dingmi cu huatnak nakin dawtnak nih mi hna a tei deuh ti hi si. Huatnak nih cun mi hna a ṭhawl i dawtnak nih cun naih deuh ah a hnuh hna. Cuticun hua hna hlah. Huatnak nih cun mi hna cu a ṭhawl i dawtnak nih cun naih deuh ah a hnuh hna. Cuticun hua hna hlah. Hua hna lai ci. Kha khakha dawtnak he aa pehtlai in cawnpiaknak cu a dihnak a si. Le kan pe lai. Cawnnak 46nak si cang lai. Cawnnak 46nak si tlangbawi sinak a ti. Hika hi a rel sawsawh i ka relmi kha a vun tam deuh lai hram thok ka hrawng cu ngai khan ngai ko law. Tlangbawi sinak he aa pehtlai in Baibal ah hin a rianṭuantu bu khat an um i cucu tlangbawi hna hi an si. Tlangbawi hna cu Pathian rianṭuan dingin a pumhlum in vawlei in thleithianmi hna an si. Pathian rianṭuan dah ti lo cu ei kawlnak le ṭawan dang zong an ngei lo. Tlangbawi hna an si. Tlangbawi pawl kha a pumhlum pi in Pathian rianṭuan ah maw ai theithianmi hna an si. Pathian rianṭuan dah ti lo cu an ei kawlnak ding ca zongah hin rian dang zeihmanh an ngei lo. Champhai ah hin unaunu te tarnu te pakhat um i kan i ton ah hin a ka hal tawn mi cu nan ei kawlnak ca zeidah rian tlaih na nei ti kha a ka hal tawn. Kan i hmu fate ka hal. Unaunu Bawipa nih a kan cawm ko. Bawipa a rian lawng hi kan ṭuan ko. Ei kawlnak dang zei ka nei lo ka ti. Khakha biakam hlun ta kha sau deuh van chim zong awk cu um ko hmanh sehlaw kha ti kan kan ngol lai. Kha tlangbawi hna tuanbia khawngsil hme te si. Tlangbawi hna tuanbia ti. Genesis thawk khan Pathian nih cun tlangbawi hna ai ngeih cang. Melkhizedek cu a tlangbawi hmasa bik a si. Abraham chan lio ah khan Melkhizedek cu Pathian rianṭuan dingin a rak i thleidang cang. Melkhizedek um thawk in Israel phun dirh a si hnu tiang ah khan tlangbawi hna cu pehzulh in an um peng. Tlangbawi hmasa bik kha Melkhizedek cu si. Abraham chan lio kha. Amah thawk khan Israel miphun dirh a si hnu tiang ah khan tlangbawi hna cu pehzulh in an um peng. Bawipa Jesuh a um lio le a um ti lo hnu zongah tlangbawi hna cu pehzulh in an um peng rih. Van i a kai hnu khan Bawipa Jesuh cu Pathian hmaiah tlangbawi a sinak kong Baibal nih a langhter. Cun van ah cun a pumpi in Pathian rian a hun ṭuan cang a si cu. Pumpi a sinak dihlak in tlangbawi sinak rian a hun ṭuan cang a si cu. Khrihfabu caan dihlak zongah tlangbawi hna cu an um peng rih ko a ti. Cu hnu ah thawhṭhannak hmasa bik i ai telmi hna cu Pathian le Khrih tlangbawi si in kum thongkhat amah he an uk ṭi lai. Biathlam pakul a hme paruk. Cuticun kum thongkhat pennak ah hin Pathian fale hna cu Pathian le Khrih tlangbawi hna an si cu an pehzulh peng lai. Vawlei caah cun siangpahrang hna an si lai i Pathian caah cun tlangbawi hna an si lai. Kha Biathlam a ngan pakul a hme paruk i thawhṭhannak hmasa bik a timi kha a hmasa a hmunung e ti kong a chimmi si lo ti kha cawnpiaknak kan theih cang kha. A hmasa deuh an um, a hmunung deuh an um ti nak a si lo e ti kha. Luke chung i fapa tlau pa kong ah puan ṭha bik kha ai u timi le Efesa Khrihfabu biathlam chung i a ṭialmi kong ah khan a hmasa na ngeimi dawtnak kha a zor cang a timi kha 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 a biakal ning ai khat ti si hi bia he hin tho ṭhan cio lakah a tho ṭhan ve vemi lakah thawhṭhannak ṭha bik tinak sullam a si ti kha kannih nih cun kan theih cang. Cu hna cu kan Bawipa Khrih he khan uktu an si ṭi lai. Kum thongkhat pennak ah khan tlangbawi hna si cu an pehzulh peng lai. Vawlei caah cun siangpahrang an si lai ti kha. Vawlei caah cun siangpahrang hna an si lai. Sihmanhsehlaw Pathian caah cun tlangbawi hna an si lai. Kha Biathlam pakul paruk i chimmi kha. Tlangbawi sinak cu ai dang lam rih lai lo i tlangbawi hna nih cun Pathian rian pehzulh in an ṭuan peng lai. Van thar hna le lei thar a phanh tik zongah tlangbawi sinak hi a tlau hlei lai lo. Dongh a nei lo tlangbawi sinak kha dih dongh hrimhrim a um lo tinak si. Jerusalem thar zongah khin Pathian fa vialte le Pathian sal vialte nih cun thil dang tuah loin amah rian an ṭuan te lai. Ha. Khi caan ah khin zei rian ṭuan awk dah va um hnga aw kan ti men lai. Hika hin khuaruahhar thil kan hmuhmi cu tlangbawi sinak Melkhizedek in ai thawkmi pa zong nei lo, nu zong nei lo, cithlahtu zong nei lo, hramthawk ni zong nei lomi pa kha kum thongkhat pennak zongah um peng in zungzal a ra dingmi zongah a um peng lai ti kha Melkhizedek kha khuaruahhar thil a simi cu ti. Ah, chimchap ka duhmi lawng kha ka chimchap ko lai. Tu cu tlangbawi hna pennak a ti. Kong sin he te si ṭhan. Tlangbawi hna pennak. A hramthawk ahcun Melkhizedek lawng kha tlangbawi a si i a mi hna vialte lak ah te a mi hna vialte lak i Pathian thiltum cu an dihlak in tlangbawi an si kha a si. Mi tlawmte lawng si loin kha. A hmasa bik ahcun Melkhizedek lawng kha tlangbawi a si. Sihmanhsehlaw Pathian thiltum tu ahcun minung pakhat te lawng si lo. A mi hna kha an dihlak i tlangbawi an si kha Pathian thiltummi cu si. An dihlak i tlangbawi si kha. Mi tlawmte lawng si loin a ti. Israel mi hna Izipt in an chuah i Sinai Tlang an rak phak ah khan Moses hmangin an sinah, Nannih cu ka caah tlangbawi pennak miphun thiang nan si lai. Exodus a ngan 19 hme paruk a ti. Kha tlangbawi pennak a ti. Nannih cu ka caah tlangbawi pennak miphun thiang nan si lai, a ti. Zeicahdah tlangbawi pennak a ti theng? A ruang pakhat lawng a um. A miphun ningpi cun tlangbawi an si lai caah a si. An dihlak in a hme he a ngan he an dihlak khan tlangbawi an si lai caah khan tlangbawi pennak tlangbawi pennak a ti thengtheng ko. Tlangbawi lawngte si. Cu ram i mi pakhat te zong mi sawsawh an si ding a si lo. An dihlak in tlangbawi an si. Hihi Pathian thiltum cu a si. Ha. Pathian thiltumpi hi tlangbawi. Mi pakhat te zong mi sawsawh an si lo. An dihlak in tlangbawi si hi Pathian nih a thiltummi cu si. Tlangbawi sinak kong cu Khrihfabu kan si ri in cawnpiak kan si cang i zumtu vialte hi tlangbawi kan si tiah Pathian bia nih a ti mi cu cu biatak cu i tlaih in tlangbawi kan sinak cu Khrihfabu ah hin kan langhter. Asinain a zeikip i chim awk tam leng luang in a um cang i tu hi tlangbawi kan sinak zong hi atu hi unau tampi nih cun langhter timh a si ti lo. Kan rak denomination le kan um ning menmen khan atu hi kan um sawsawh cang. Pathian nih Israel mi hna amah mi hna caah a thim ah khan an caah thil pakhat a ruahpiak hna i annih ram cu ramdang vialte lakah a dang tein tlangbawi pennak a si lai. Israel mi hna caah thil pakhat a ruahpiakmi hna. Cucu a dang tein annih ram cu maw miphun dang ram dang vialte hna lakah hin a dang tein tlangbawi pennak si ding kha Pathian nih a timhpiakmi hna a si. Cu pennak chung i mi vialte cu tlangbawi an si ding a si. Mikip ei kawlnak cu Pathian rian ṭuan a si lai. A rian ṭuan dingin mi hna thim cu Pathian aa lawm. An dihlak in tlangbawi si. An ei kawlnak zong kha Pathian rian ṭuan. Pathian nih a caimi i thim cu Pathian aa lawm te. A rian ṭuan dingin mi hna thim cu Pathian aa lawmhnak a si ti. Tuah hin Khrihfabu ah Pathian nih a vel thawngin a kan hruai i tlangbawi kan si timi amah Pathian rian ṭuan tu dingah zumtu hi zat lengluang ummi lakah ei nangmah le keimah a kan thim i tlangbawi rian vawlei hram thawk ka i a rak i tim ning tein a thil tum ning te i langhter ṭhan dingah Khrihfabu ah a kan hruai hi Pathian aa lawmhnak a si ti hi kan theih ding a si. Hihi amah Pathian lawmhnak a si. Kha nannih pathum kha pali. Hei nan cawl lengmang. Hika ṭhut nan duh ma? He. Vawlei cungah hin amah thil hnga buaipi i a um ding cu a duhmi a si. Amah thil hna buaipi ding kha Pathian nih a duhmi a si vawlei cungah. Sinai tlang ah khan Pathian nih Israel mipi hna cu tlangbawi pennak ah a dirh cang ti a chim. Hihi aa dawh hringhran. Mirang ram khi lawng ralkap ṭhawngmi ram, American khi sui ram, Tuluk hi cawlcangh le nunning dawhnak ram, India ram hi thilram chekhlatnak ram kan ti i asinain hika tu ah hin cun ram pakhat tlangbawi pennak kan hmuh. Ram pakhat a simi tlangbawi pennak kan Le cu tlangbawi pennak rampi neih kha Pathian nih a duh. Cuti si ding ahcun Pathian nih Israel mi cu a thim hna. Sinai tlang ah khan annih ram cu tlangbawi pennak in Pathian nih a thanh, a chim. Tlangbawi pennak in dirh a si cang ti kha a chim. Hi ram le miphun ah hin cun mi kip hna hi tlangbawi an si i pa zong nu zong patling zong ngakchia zong Pathian rian ṭuan dah ti lo cu zeihmanh an tuah lo. Hihi an rian ṭuanmi umchun cu si. Khuaruahhar a si lo maw? Ngakchia zong nutling patling a mikip in Pathian rian ṭuan dah ti lo cu rian dang an nei lo. An rian ṭuanmi umchun cu Pathian rian ṭuan kha si. Cucu khuaruahhar a si lo maw? Pathian nih annih cu tlangbawi hna pennak ah a dirh lai ti a chimh hnu ah khan Moses cu nawlbia pahra la dingin tlang ah a auh. Pathian nih annih cu tlangbawi pennak ah a dirh lai ti a chimh hnuah khan Moses cu nawlbia pahra la dingin tlang ah a auh. Moses cu tlang ah cun ni 40 tluk a rak um cang. Amah kut hrimhrim in Pathian nih a biapekmi hna cu a ṭial i keimah lo cu Pathian dang nan neih ding a si lo, nan caah siasal na ser lai lo, cu bantuk lengmang cun nawlbia pekmi kha phung a pekmi kha. Sihmanhsehlaw mipi hna nih cun Moses cu a rong ṭum zau lo ti an theih tikah Aaron cu an von kulh i tho law Pathian hna kan serpiak tuah. Kan hmaiah kal dingin hi Moses hi cu a cungah zei a phanh kan hngal fawn lo. Exodus 32 hme pakhat an ti. Exodus 32 hme pakhat. Aaron nih cun annih cu a ngaih hna i sui cawfalem a serpiak hna. Annih nih cun maw Israel mi hna, hi hna hi nan pathian hna cu an si hi, Izipt ram in aan chuahpitu hna cu an ti. Exodus 32 a hme pali. Cu siasal cu biakhram an thok i ei le din dingin an ṭhu i i nuamsai dingin an tho ṭhan. Sui in sermi an pathian cu an hmuh khawh cang caah cun fakpi in an i nuam khah. Minung hi mah tuah sermi, mah riamnak in mah nih lungtling te i thil timi ah hin i lunghmuih ngai a si. I nuamh ngai a si. Le minung nih amah lei hoi in a kawlmi Pathian, amah nun ah amah hoi in a kawlmi Pathian hi a timi hi serchom lengmang ah hin ai chuah. Pathian cu an theih khawhnak Pathian cu an theih khawhnak hnga Moses nih annih pawl cu a hruaimi hna cu an si. Asinain atu ahcun an dirhmun cu chiakha deuh in a lang. Hmuh khawh in a um lo i hmuh a har ngaingai fawn. Pathian biak awkah anmah cawnpiaktu Moses nih le hmuh ding a um fawn lo. Cuticun mit i hmuh khawhmi sui cawfa hun biak men cu an caah ai remcang ngaingai. Pathian nih cun amah ca i tlangbawi hna ah ser a timh lo hna, a timh lio hna ah sui cawfa tlangbawi hna ah an rak i cang, manh diam cang. Pathian nih cun amah ca i tlangbawi ah ser a timh hna lio ah khan sui cawfa tlangbawi ah an rak i ser manh diam cang. Pathian nih cun tlangbawi hna pennak a ser. Tlangbawi hna pennak ah ser a timh hna lio ah a hram zong thok a si hlan ah siasal biaknak ah an pialtak manh diam. Pathian dang le biakmi dang an rak ngei cang. Minung nih amah ai chuahpimi i Pathian a ruah ning cu mah serchom Pathian lei kha a hoih peng. Cucu dah si cu. Minung nih anmah ruah ning an i chuahpimi i Pathian an ruah ning cu mah serchom Pathian lei hi a hoih peng. Sertu Pathian dirhmun le a nawl ngeihnak cohlan hnak cun amah kut hrimhrim in sermi Pathian biak cu a duh deuh. Cucu minung nih ai chuahpimi hi Pathian a ruah ning le a kawl ning ahcun cu lengmang ahcun a tla. Sertu Pathian dirhmun le a nawlngeihnak cohlannak cun amah kut hrimhrim i sermi Pathian biak cu a duh deuh. Cucu minung zia a si. Kha khawngsin dang si ṭhan tlangbawi phun a ti. Ya hin ka rel thluahmah ko lai nan theih dih ding kha ka duh caah khan pakhat hmanh hrelh loin ka rel dihmi si. Pathian nih Moses cu tlang in ṭum dingah a chim i cun Moses cu theihternak lungtlap pahnih nawl pek nawl nawl pek pahra i put in a ṭum. Riahhmun a von naih tikah cun mipi hna umning cu a von hmuh i a thinhunnak cu a puak kek i tlang hram ah cun a lungtlap kenmi pahnih hna cu a khuai. Cun riahbuk innka ah cun dir in, Ahohmanh Jehovah lei i a ṭangmi paoh cu rak ra u, a ti. Levi tefa vialte cu a sinah an rak ra i an sinah cun Jehovah Israel hna Pathian nih cun mikip nih an vainam i ken hna sehlaw riahbuk innka in khatlei innka tiang in kal u law mikip nih a unau hna, a hawile hna, a innpa hna that hna seh a ti. Exodus 32 a me 26 in 27. Ahohmanh sui cawfa a biami paoh cu thah ding an si cang. Pumpak in i pehtlaihnak vialte zong thleidang loin thah dih ding an si. Sui cawfa a biami paohpaoh kha thah dih ding an si cang. Pumpak in i pehtlaihnak zongah ah hihi cu ka unau si ka hawikom ṭha tuk a si. Innpa te kan si ti pumpak i pehtlaihnak zeitluk i ṭha si zongah thah a hau cang ti sui cawfa biami kha. Mi tampi nih cun hi thil chia kha ngaimi hi a luan tuk in an theih. Aho nih dah mah le unau, mah hawikom thah duhnak thinlung an ngeih lai? Hi ruangah hin phun 11 hna cu an cawlcang duh ti lo. An caah cun a man a fak tuk. Kha thil tuah ding kha a man a tam tuk an ti ko lo. Cu bantuk thil chia khanmi cu a luan tuk in an theih a ti. Cucaah Khrihfabu ah hin Bawipa nawl pek kan zul i Pathian bia kan i tlaihmi ah hin an luan tuk ti hi a um tawn ding hrim a si ko. A um bak ding si ko. Kanmah kan chuahpi unau hna sinin kan cingla rualchan sinin kan miphun hawi sinin Jehovah kan ṭanh ruangah an luan tuk ti ding bak kan si ko Khrihfabu. Sihmanhsehlaw cucu kan ngamh ti ve lo tu he a luan tuk tiah timi dirhmun ah khan kanmah tu hi kan dir ve cang. Cun cun miphun hna hawikomhnak hoi hna cun kan i tel lengmang ve cang. Mah le khua, mah le phun fellowship hna cun thawhbur hoi hna cun kan i thawh lengmang ve cang. Kan lu hmuh zi ṭha ngai. Cucaah cun a luan tuk an ti phun lei khat nih cun an cawlcang duh ti lo. An caah cun a man a fak tuk an pe kho lo. Levi phun lawng nih an nam an i zuh i riahbuk ah cun an kal i cu ni ah cun minung 3000 tluk an thah hna. Cu an thah hna cu an thahmi hna cu anmah unau bak hna, an sahlawh hna, an hawikom hna an si. Hi thil ah hin kan theih dingmi zawn cu sui cawfa kong i thil tlungmi a um cang hnu ahcun rianrang ngai in Pathian nih Moses sinah Israel ram le miphun cu tlangbawi pennak a si kho ti lai lo tiah a chimmi hi a si. Kha kan holh ṭhan lai. Hi thil ah hin kan theih dingmi zawn cu sui cawfa kong i thil tlungmi a um cang hnu ahcun rianrang ngai in Pathian nih Moses sinah Israel ram le miphun cu tlangbawi pennak a si kho ti lai lo ti i maw a chim hi si. Hihi fiang ngai in a chimmi cu a si lo nain fiang tein theih khawh a si fawn. Fiang ngai in a chimmi cu a si lo nain fiang tein theih khawh cu a si fawn. Cu thawk cun Pathian nih tlangbawi sinak cu Levi phun hna sin lawngah a pek ahhin theih khawh a si. Exodus 19 ahcun an dihlak in pei tlangbawi pennak ah miphun thiang ca auh hna cu. Sihmanhsehlaw sui cawfa biak ri khan cun miphun 11 kha cu an dirhmun an sung cang. Levi phun lawng kha tlangbawi phun ahcun an i ser cang. Cu ahcun theih khawh a si. A thawk ahcun Israel miphun dihlak ca i a timi kha atu ahcun Levi phun Aaron chungkhar sin lawng ah pek a si cang. Cu thawk cun Pathian mi hna cu pahnih ah ṭhen an si cang. Phunkhat cu Pathian mi hna an si i a dang cu Pathian tlangbawi hna an si ko cang. Mipi mipi dirhmun ah dir in Pathian mipi hna ah dir in phunkhat cu an um i phunkhat cu Pathian tlangbawi an si. A hramthawk te i Pathian thil tummi cu a mi kip kha a tlangbawi siter kha si. Mipi le tlangbawi i ṭhen kha a tum hrimhrim lo. Pennak pumpi cu tlangbawi hna an si deuh lai. Cucu Pathian nih a tummi cu si. Mipi hna le Pathian tlangbawi hna kha pakhat si ding kha an si. Cucu a hramthawk te tummi si. Pathian mi hna cu aho hna hi dah? Tlangbawi hna cu aho hna hi dah? Ahohmanh Pathian mi hna sinah pakhat a rak si vemi cu Pathian tlangbawi hna lak i mi a si lai i ahohmanh Pathian tlangbawi cu Pathian mipi hna lak i mi kha a si ko lai. Cucu Pathian nih a hramthawk te tummi cu si. Sihmanhsehlaw mi nih vawlei a dawt i minung i dawtnak hmangin tukforhnak cu do kho loin Bawipa sin i zumhtlak sinak cu hlawt in siasal an rak bia cang. Ke mi nih vawlei a dawt. Minung i dawtnak hmangin tukforhnak cu do kho loin Bawipa sin i zumhtlak sinak cu hlawt in siasal cu an rak biak cang a ti. Cuticun Pathian caah cun a mipi hna lakin a tlangbawi thleidan cu a rak herh cang. Cuticun ahohmanh nih a pa, a nu, a nupi, a fale, a unaupa, a unaunu le midang vialte nakin Bawipa a dawt deuh lo ahcun Bawipa zultu sinak a tling lo. Mi tampi nih cun a man an pe kho lo i an dirhmun ding hi an la kho lo ti an la kho ti lo a si ko hi Mi tampi nih cun a man an pe kho lo i an dirhmun ding hi an la kho lo ti a si ko hi. A hramthawk ahcun tlangbawi pennak kan hmuh i asinain atu ahcun tlangbawi phun lawng kan hmuh cang. An dihlak pi i tlangbawi pennak si dih dingmi kha si kho ti loin tlangbawi phun lawng hmuh a si cang i. A hramthawk tein miphun dihlak ca i thil tummi cu chungkhar lawng ah a rung um cang. Miphun dihlak ca i tummi thil kha chungkhar lawng ah a va tlak cu thil poi tak cu si. Levi phun hna lakah khan cun Pathian mi hna le Pathian tlangbawi hna cu aa khat. Pathian mi zong an si, Pathian tlangbawi zong an si. Annih Levi phun hna lakah khan cun Pathian mi hna le tlangbawi si kha ai khat. Pakhat an si i cu umtuning cu Pathian mi hna cu Pathian tlangbawi hna an si. Sihmanhsehlaw phun 11 hna kha cu Pathian mi hna an si ko nain Pathian tlangbawi hna an si kho ti lo. Hihi thil biapi tuk a si. Ha, nem hlah u, mah ka zawn kha. A hri kha nem hlah u. Hi thil biapi tuk a si. Cu bantuk te cun mi nih Bawipa a zum i tlangbawi a sinak ning in a ṭuan ṭung lo ahcun a poi ngai hnga lo maw? Cucaah mi nih Bawipa a zumh i cu bantuk te cun mi nih Bawipa a zumh i tlangbawi a sinak ning in maw a ṭuan ṭung lo ahcun a poi ngai hnga lo maw? Exodus cauk chan lio in kan Bawipa Jesuh hi vawlei ah a rat tiang ah khan Levi phun hna dah ti lo nih cun ahohmanh nih tlangbawi rian hi an ṭuan kho lo. Aho dang hmanh nih Pathian sinah raithawinak an pe kho lo. Pathian nih a cohlan lai lo caah Pathian cohlan lo dingmi kha ahohmanh nih pek awk a ṭha lo. Levi phun lawng nih tuah khawhmi phun a si. Raithawinak thil paohpaoh cu tlangbawi hna lo cun tuah khawh a si lo. Cu bantuk te cun sual phuan ding zongah ahohmanh nih Pathian an naih kho lo. Tlangbawi hna paltlang in phuan a herh mi a si. Vawlei in amah zong ai theidang kho lo. Chiti thuh ding kha tawngh dingah nawlngeihnak a nei lo. Tlangbawi lawng nih cun cu chiti thuh cu a thuh lai i a thleidan khawh lai. Amah te nih thleidan khawh si lo ee. Mi sawsawh cu thlarau lei thil zeihmanh tuah sianh an si lo. Amah aiawh in tlangbawi nih zeikip a tuahpiak lai. Biakam Hlun ah hin Israel mi hna kongah ai danglam ngaimi a ummi cu Pathian cu anmah he ai hlat ngaimi ah a um i ahohmanh nih an chawn kho lo. Tlangbawi hna cu an karlak ah palai bantukin an um. Minung nih cun Pathian cu a va tawk, a va tong men kho lo. Israel mipi hna nih cun Pathian naih an duh ahcun tlangbawi hna an herh. Anmah te cun Pathian biak khawhnak ding in covo an ngei lo. Pathian cu tlangbawi hna hmangin minung hna sinah a ra i minung hna zong tlangbawi hna hmangin Pathian sin an phan. An karlak ah direct in i ton khawh a si lo i Mi nih Pathian ton a duh ahcun tlangbawi hmangin a si. Pathian nih mi ton a duh ahcun tlangbawi hmangin a si. Pathian le minung karlak ah remnak sertu a um i an i chawn kho lo. Direct in an i chawn kho lo. A hramthawk i Pathian khuakhan ning ahcun hihi a herh hrimhrim lo. A thiltum hmasa bik ahcun minung he tlang ko in i biakchawnhnak cu a tummi a si. Karlak ah dangtu um loin cucu a tummi si ko. Hi tlangbawi palai karlak i um kha a hramthawk ah khan Pathian khuakhan ning a si hrimhrim lo. Asinain atu ahcun dirhmun ai dang cang. Atu ahcun Pathian le minung karlak lawng a si ti lo i Pathian tlangbawi hna le minung hna an rak si cang. Mi sawsawh, mipi sawsawh dirhmun ah dir si cang. Mipi hna cu tlangbawi hna sinah phan hmasa in Pathian sinah an kal. Cu bantuk tein Pathian zong tlangbawi sinah kal hmasa in minung hna sinah a phan. Cuticun i biakchawnhnak cu ai hel cang. Tlang ko in i biakchawnh kho si ti lo. Direct in si ti lo ee. Ai kual ai hel cang. Ti kha Israel mi nih sui cawfa an biak i an tluknak ruang i Pathian thiltum tlangbawi pennak pi a si khawh ti lo kha. Atu ah hin cu tlangbawi pennak cu Pathian nih hin hmuh a duh. Pathian nih hmuh a duh. Khrihfabu ni hmanung ah a langhter hi. Cucu tuzing caan ah hin kan chim mi cu siseh caan a dih cang. Jesuh cu Bawipa si. Amen. Minute 5 ruk zun caan. Kan peh ṭhan cang lai. Council tlangbawi sinak thlen tlangbawi sinak a thlen. Pathian nih tlangbawi sinak a thlen cang. Khakha council na pekmi si. Tlangbawi sinak thlen ka rel colh lai. Kum 1000 le kum 500 chung Moses chan in Khrih tiang Pathian mi hna nih cun anmah anmah te men in Pathian sinah an phan kho lo. Kum 1000 le kum 500 chung Moses in Khrih chan tiang Pathian mi hna nih anmah te men in Pathian sinah an phan kho. Chungkhar pakhat lawng cu tlangbawi si dingin thim a si. Pathian naih ding ahcun mikip nih an sin an phak hmasa a hau. Ahohmanh nih amah tein Pathian naih aa tim ahcun thah ding a si ko. Moses chan in Khrih chan tiang kha Pathian ton ah Pathian naih dingah Pathian he biakchawnh dingah mah tein a rak ngah kho lo. Amah tein Pathian naih ai tim ahcun thah a hau. Cuticun a rak um. Cu lio caan ahcun tlangbawi hna rian cu dimtuai lo i biapi ngai a si. Anmah tlangbawi hmanh kha hmun thianghlim bik chung i luh awkah Pathian nih phung a pek ning le a ti ning siloin an i palh sual ahcun a thi ding an si. Cu tluk tiang cun a rak si. Mipi ca in Pathian sinah a va kalmi tlangbawi hmanh kha an thi kho. Cu tluk cun thil a rak um kha. Tlangbawi sinak cu upat tlak a va si hringhran dah. Ka kanmah zawn ka dah kaw phak cang lai hi. Tlangbawi kan si ti kan hna kan theih, Pathian rian kan theih, kan ka zong kan chim. Sihmanhsehlaw tlangbawi sinak upat tlak a sinak cu kan thei lo. Tlangbawi sinak a sunlawihnak zong kan thei lo. Sihmanhsehlaw chikkhat te ah Biakam Thar a rak phan duak i cu tangah cun minung hna cu an aiawh palai herh loin ding tein khamh le tlanh khawh an si cang. Chikkhat te ah Biakam Thar kha a rak phan duak i cuticun palai herh ti loin minung hna cu an aiawh palai herh ti loin ding tein khamh le tlanh khawh si cang. Biakam Thar kha rak chuah hnu ahcun bia pakhat nannih zong lungnung nan si i thlarau inn ahcun sakcho nan si i tlangbawi thiang thlarau raithawinak hna Jesuh Khrih hmang in Pathian cohlan awk tlak hna pe ding in Peter kuat khat a ngan pahnih a hme panga timi bia hi kan theih cang ti kha kha Bible cang ṭialmi si. Peter kuat khat a ngan pahnih a hme panga. Biakam thar dirhmun ah a kan luhpi. Tlangbawi a thlen cang i Biakam thar ahcun cu Biakam thar chungah cun atu hi a kan luhpi. Tlangbawi a thlen ning he pehtlai in Peter nih cun Khrih cu Khrihfabu hngatchannak lungphum a si ti a kan chimh. Khrih kha Khrihfabu ai hngatchannak lungphum maw innkil lung cu a si ti hi Peter nih a kan chimh. Amah cu inn satu hna nih an duh lomi sihmanhsehlaw a kil i a tahfung biapi bik a rak si fawn ṭungmi kha a si. Inn satu hna nih cun an duh lo, an hnon, an hlawt. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun cu thengte cu ai thim. Innkil lung ah a tahfung biapi bik ah cu thengte cu a rak chiah cang kan Pathian nih. Amah thawng cun kannih zong lungnung hna kan si i thlarau lei inn le Pathian tlangbawi thiang sinak he peh in sak ding cu kan si. Ka amah thawng cun kannih zong cu lungnung kan si. Le thlarau lei inn le Pathian tlangbawi thiang sinak he pehtlai in sakmi cu kan si. Sak ṭi ding cu kan si. Van in aw a chuakmi nih cun khamhmi vialte cu Pathian tlangbawi hna an si ti a kan chimh. Van in aw chuakmi nih khan khamhmi vialte hna cu Pathian tlangbawi hna an si ti a kan chimh. Lungnung a simi vialte cu thlarau lei in le Pathian tlangbawi hna he cun an i pehtlai dih. Khrih kha lungpi a si i cu lungpi nunnak a comi paohpaoh kha Khrih lung tete cu kan si. Pakhat sinak ah a chim cang kha. Ṭengnge zong Khrih, takpum zong Khrih, lu amah Khrih zong Khrih. Le cu Khrih lungpi nunnak a comi paohpaoh kha kan dihlak in i pehtlai in maw thlarau lei inn le tlangbawi sinak he i pehtlai in sakṭi kan si. Lungnung tete, Khrih lungnung tete kha Ṭengnge zong Khrih a ti tikah hin zoh law na sining ka sining pi hi dah kaw mak tuk cu. Cucu nan cathiang chungah pei Nannih cu Pathian nan si tiah aa ṭial kha ti nih kha. Atu hi Pathian kan si van i ti sila kal sual hrimhrim an kan ti lai. Ṭengnge kip hi Khrih tehte kan si. Voikhat te ah kum thongkhat le kum zanga a rau cangmi i a mi hnon i a rak um cangmi cu Pathian nih a run lak ṭhan. Kum thongkhat le kum zanga chung a rau cangmi a mi hnon i a rak um cangmi hna kha Pathian nih chikkhat te a run lak ṭhan. Israel mi hna nih an sunghmi cu Khrihfabu nih cun a run co cang. Jesuh cu Bawipa si. Israel mi hna nih an rak sunghmi kha Khrihfabu nih cun a run co cang. Biakam Thar. Annih cu an sung mipi dirhmun ah an dir kha Levi lawng tlangbawi an si kha. Tlangbawi pennak ti a rak tummi kha si kho ti loin tlangbawi phun lawng ti hmuh si cucu Levi lawng si kha an sung. Sihmanhsehlaw Khrihfabu ah cucu Pathian nih a run hmuh ṭhan. Tlangbawi si dihnak cu Israel hna nih cun an hlohthlau cang i asinain atu ahcun hi biakam thar ah hin van i aw nih cun khamhmi vialte cu tlangbawi an si ti a kan chim. A Pathian le Pa caah pennak si dingin a kan ser. Tlangbawi pennak a tummi kha a Pathian le Pa caah pennak si dingin a kan ser. Biathlam a ngan pakhat a hme paruk Baibal caang a pekmi. A hmasa bik ahcun Israel miphun dihlak cu tlangbawi an si phot i an tlinh ṭhan lo. Khrihfabu tu cu atu ah hin tlangbawi hna pennak a rak si cang ah. Israel sinah khan tlangbawi pennak cu Pathian nih a hmasa bik ah Sinai tlang ah khan a thanh nain a tlawmpal a rauh hlan ah a thawk manh thawk a si hlan ah a ti kha. An tluktak ṭhan i Pathian tlangbawi sinak kha sui cawfa tlangbawi tu ah an i ser a ti kha. Sihmanhsehlaw atu ah hin cun maw tlangbawi si dihnak cu Israel nih khan hlothlau cang in um hmanh sehlaw Biakam Thar ah hin cun van i aw nih cun khamhmi vialte cu tlangbawi an si ti kha a kan chimh. A Pathian le Pa caah pennak si ding in a kan ser ti ko. Tlangbawi pennak a rak tummi kha. Cucu atu ah hin a thar in kan Pathian nih tlinter a duh. A von langhter ṭhan. Ka biathlam a ngan pakhat a hme paruk kha Baibal caang a pek. A hmasa bik ah cun Israel miphun dihlak cu tlangbawi an si phot i an tlinh ṭhan lo. Khrihfabu tu cu atu ah hin tlangbawi hna pennak a rak si cang ai. Sui cawfa biak ruang i Israel mi nih an sungh cangmi cu atu ah hin Khrihfabu nih Bawipa Jesuh thawngin a ningpi in a co cang. Jesuh cu Bawipa si. Israel mi nih sui cawfa an biak ruangah sungh cangmi kha Khrihfabu ahcun atu ah hin a ningpi in Bawipa Jesuh thawngin a co cang. Khrihfabu nih. Khrihfabu ah a ummi vialte cu tlangbawi an si dih. Pathian nih tlangbawi pennak a rak i timhmi cu hmuhchuah ṭhan a si cang. A hmuh ṭhan cang. A hramthawk te a thil tum zong minung nih tluktak hmanh sehlaw dawi peng tu a dawi pengtu kan Pathian. Tlinter ṭhan a timtu Pathian. Israel mi tlangbawi pennak si dingin a auh hna i annih nih an tluktak ṭhan hoi i cu thengtheng cu a tummi a si caah tlinter ṭhan a duh. Cuticun atu ah hin a Khrihfabu ah hin a tlinter ṭhan. Khrihfabu cu tlangbawi hna pennak a si ti le Khrihfabu ah a ummi vialte cu tlangbawi an si ti hi zeidah a sullam? Khrihfabu cu tlangbawi hna pennak a si ti le Khrihfabu a ummi vialte cu tlangbawi an si ti hi zeidah a sullam? Hi nih hin a chim duhmi cu Pathian zaangfahnak cotu vialte nih cun rianṭuan ngan bik pakhat an neihmi cu Pathian rianṭuan hi a si. Khrihfabu ah hi nih hin a chim duhmi cu Pathian zaangfahnak a cotu vialte hna nih cun rianṭuan ngan bik pakhat maw ei kawlnak pakhat a ti. An neihmi cu Pathian rianṭuan hi a si. Khrihfabu cu tlangbawi hna pennak a si ti le Khrihfabu a ummi vialte cu tlangbawi an si ti zeidah a sullam? A von timi ah khan a pakhatnak ah Pathian zaangfahnak a cotu vialte nih cun rianṭuan ngan bik pakhat an nei, ei kawlnak pakhat an neihmi cu Pathian rianṭuan hi a si. A hmasa i kan chim cang bantuk khan Doctor pawl nih hin Bawipa zumtu ei kawlnak cu silei kha a si lo. A hmasa bik ah kan chim cang bantuk khan doctor Bawipa zumtu ei kawlnak cu silei kha a si lo. Nurse hna kha a si lo. Cawnpiaktu zong cawngsaya pawl kha kha zong kha an si lo. Lo neimi zong lo neih kha a si lo. Chawlet zong chawleh kha a si lo. Hihi hngal peng. Zumtu na si le cangka hin na ei kawlnak rian cu ai thleng dih colh ti hi. Doctor pawl zong kha kha doctor rian an ṭuannak kha silei kha an ei kawlnak si lo. Nar pawl zong kha nurse rian ṭuannak kha si lo. Cawngsia pawl zong kha cuticun si lo. Lo nei pawl zong an lo neihnak kha si lo. Na ti ai. Zumtu na si le cangka hin na ei kawlnak rian cu ai thleng dih colh ti hi. Hika han a ping in i lak a fawi te. Maw kan chim ko lai. Cuti a si ahcun doctor rian ka ṭuanmi cu kai ngol kon lai maw? Nurse ka rian ṭuanmi hi kai ngol kon lai maw? Cawngsiamah rian ka ṭuanmi hi kai ngol kon lai maw? Tiah nan ti men hnga. Kha i ngol kha chimmi si lo. Tangah kan van zoh, kan van chim te lai. Zumtu vialte nih ei kawlnak rian ngan bik pakhat lawng an ngei i cucu Pathian rian ṭuan hi a si. Zumtu vialte nih ei kawlnak rian ngan bik pakhat an ngei. Cucu Pathian rian ṭuan hi a si. Pathian tlangbawi ka si. A langlei ahcun rian dangdang ka ṭuan lai. A tin ngai law. A ping in lak fawi te. A langlei ahcun rian dangdang ka ṭuan lai. Sihmanhsehlaw chunglei ahcun Pathian hmai ah kan dir i a rian kan ṭuan a si. A langlei ahcun doctor rian zong kha ṭuan ko lai. Cawngsaya rian zong kha ṭuan ko lai. Nurse rian zong kha ṭuan ko lai. Lo nei nih lo rian kha ṭuan ko lai. A lang khomi lei ah hin. Sihmanhsehlaw chunglei ah cun Pathian hmai ah kan dir i a ti. Cuticun rian kan ṭuan a si. Okay. Bible caang dang ka lak chih lai. Kolosa chung kha la ṭhan ko usih. Kolosa ngan pathum me 23 in 24 nak kha zoh ṭhan usih. Kha khan zeitindah Bawipa bia kan hmuh kha Kolosa ngan 3 23 24 kha. Zei thil nan ṭuan hmanh ah maw nan lungthin dihlak in ṭuan u. A rian man nan ṭuan man aan pek hna lai kha philh hlah u. Bawipa nih nan ṭuan man aan pek hna lai kha philh hlah u. A rian nan ṭuanmi cu minung kha a si ṭung lo, Khrih kha pei a si cu ti kha. Kan ṭuanmi vialte hi Khrihfabu chungah hin cozah rianṭuan leimi kan unau hna zong nan um. Lo rianṭuanmi unau zong nan um. Ei kawlnak ah rian tlaih dangdang nei cio in um dih a si. Sihmanhsehlaw hihi pawcawmnak bik a si lo. Hihi rian tlaih bik a si lo. Lenglang khomi ahcun hihi kan ṭuan ko. Sihmanhsehlaw chunglei ahcun Pathian hmaika ah kan dir i cuticun kan ṭuan a ti tikah hin kanmah le kan rian ṭuanmi cio kha kanmah le kan rian tlaih cio kha Khrih rian a si. Khrih caah hi rian hi ka ṭuan. Hi ka rian ṭuanmi hi annih ca si lo, rian neitu rian ka ṭuanmi si lo, Bawipa rian a si. Hi cozah rian ka ṭuanmi hi ka Bawipa rian ka ṭuan. Zei thil paoh kha chunglei ahcun Khrih caah ka ṭuan tiin a lungput he a si peng lai i cuticun kan ṭuanmi kip kha kan ṭuan lai. Atu hi hi bia hi an chim cio ko nain a taktak ah hin rian neitu rian ṭheuṭheu ṭuan ah an i ruat peng. An kule hlawhnak i rian neitu pa rian ṭuan ah an i ruat peng. Cucaah cun a chawng zong an khu, li in an ṭuan. Bawipa rian ṭuan in an i ruat lo. A bia cu an thei ve ko, an chim ve ko nain Bawipa rian ka ṭuan ti an thei lo. An ṭuanmi ah khan. Cucaah an hrokhrol khawh, an lih khawh, an hlen khawh. Le khati khan chunglei ah cun Pathian hmaika kan dir i cuticun kan ṭuan na ti. Rian tlaih na neimi kha na doctor doctor rian kha nai ngol lai tinak a si lo. Na cawng saya rian ṭuanmi kha nai ngol lai i Pathian rian ṭuan ah lo thluahmah in maw fingtlang liam in na kal lai tinak si lo. Na lo rian ṭuan kha nai ngol lai i full time in Pathian na rian ah nai pe lai tinak zong si lo. He chunglei Pathian hmaika kan dir i kan ṭuanmi kip Bawipa rian ka ṭuan. Khrih caah ka ṭuan. Minung rian a si lo ti kha. Cucu kan philh lai lo. Thlarau nih ai timhmi cu hi bantuk hin zeikip tuah a si ko. Cun zumtu vialte cu rian pakhat Pathian rian cu an ṭuan. Kha. Na ṭuanmi rian hna kha Bawipa rian in na hmu kho maw? Pathian rian in na la kho maw? Na innchung tang in na ṭuanmi zong kha na unau hna rian na va bawmhnak zong kha Kuli na va hlawhnak rian zong kha le Bawipa vel thawng in kan ti ko lai i Khrihfabu ah hi bantuk Pathian bia i tlaih in rianṭuannak hi denomination mi hna sinah rianṭuan a kalmi pawl hna hi Pathian bia tlaih in rianṭuannak ding fel tein Khrih caah ka ṭuan ti lungput he ṭuannak thawngin rian neitu hna khuaruahhar awk tiangin rian neitu hna nih hi hna hi Khrihfa bak cu an si ti awk tiang i chim awk tlak hi Pathian thawng in a um minung porhlawtnak si lo. Cucu Khrihfabu an a tette a um cang. Hi kan thlahthlam ding a si lo, kan daithlan ding si lo, kan dam chung a si. Khatia khan kan ṭuan peng lai. Doctor nih cun minthan a tum ding a si lo i a rian cu a tisa tlaitu ding men a si ding a si. A rian taktak cu Pathian tlangbawi a si. Doctor, doctor a ṭhami minthangmi si tim loin Pathian tlangbawi ṭha si a tum deuh ding a si. Zong saya zong nih cawnpiaknak rian cu a rian bik a si lo i a rian ngan le biapi bik cu Pathian rian ṭuan a si. Hi bantuk hin zumtu vialte rian ṭuan, kuli ṭuan maw, lo nei maw, zei rian zong siseh, a hruai deuh ding a si. Tlangbawi rian, tlangbawi pennak ah Khrihfabu ah Bawipa nih a hmuhmi ah hin cu dirhmun cu dirhmun nganpi a si. Israel mi hna an dihlak i tlangbawi ca a rak auh hna i amah Pathian hmaika dir i a rian ṭuan kha Pathian nih cun a duhmi si, amah nih a thim tikah amah ai lawm i cu bantuk tein kannih zongah he Khrihfabu hi tlangbawi rian a sining te a rak tummi tlangbawi pennak a van tlintermi hi zeitluk in dah rian lian ngan a si. Tlangbawi sinak ah rian lianngan tuk a kan pekmi. Hi bantuk hin zumtu vialte rianṭuan kule ṭuan lo nei maw zei rian zong siseh an hruai deuh ding a si. Zumtu hna zumtu na simi thawk in zumtu na simi thawk in na thil tummi le na khuakhannak hna cu na kaltak ding si. Vawlei ah hin a langsarmi le mi minthangmi si kha tum hlah. Cucu tum hlah. Na khuakhanmi le maw nai tinhmi ah hin zumtu na si ri khan cun kha bantuk kha cu na kaltak ding a si. Bawipa rianṭuantu ṭha, Bawipa tlangbawi ṭha, cucu an tum deuh ding si. Na lam ah khan midang hnak sang si na tum ding a si lo. Na tummi pakhat lawng tummi pakhat lawng na ngei. Cucu Paul bantuk khan Bawipa lawmhmi si hi a si. Korin kuat nih a ngan panga hme pakua kha. Tummi pakhat lawng na nei. Cucu Paul bantuk khan Bawipa lawmhmi si hi a si. Khi dah ti lo cu si ding tummi na ngeih ding a si lo. Zeihmanh vawlei ah hin hmaban dirhmun ṭha na rak neih ve a si zongah Cu hna cu hrawh dih an si cang. Zungzal caah cun Bawipa rian ṭuan ve dingin i timlam ve tuah. Hi Bawipa rian ṭuan ve ding i timlam ve tuah ti tikah hin evangelist phun rumro ah hin nan mitthlam cuang hna seh. Ka dihnak si i kong sin dang um lai. Korin kuat nih a ngan panga hme pakua si kha Bible cang pek nih. Bawipa lawmhmi si tu hi kan tum ding si timi kha thil kan tuahmi ah. Atu cu tlangbawi hna sunparnak a ti. Kong sinah tlangbawi hna sunparnak. Zumtu nun hram kan thawkka lio ah khan zumtu no cu Pathian rian ṭuan dingin hruai cu heh tiah cawlcangh a hau lai tiin ka thei i fakpi in lemsoi le hal ding a si in ka thei ti. Zumtu nun hram kan thawkka lio ah khan zumtu no cu Pathian rian ṭuan dingin hruai cu heh tiah cawlcangh a hau lai tiin ka thei i fakpi in lemsoi le hal ding a si in ka thei ti. Sihmanhsehlaw Pathian ruahning le kannih ruahnak cu a rak i lo lo tuk. Israel mi hna kha an sual caah Pathian nih tlangbawi sinak kha a lak kanh hna. Israel mi kha hna kha an sual caah Pathian nih tlangbawi sinak kha a lak kanh hna. Tlangbawi i a thimtu hna, tlangbawi pennak i a dirhtu hna cu Pathian kha si ko nain siasal ah an tluk caah khan cu tlangbawi sinak kha annih cu a lak kanh hna. Pathian hmaika an sual caah tlangbawi sinak kha a lak kanh hna. Biadang in kan chim ahcun minung sinah Pathian nih sunparnak le miaknak a pek khawhmi sang bik cu Pathian rian ṭuan hi a si. Biadang in kan chim a si ahcun minung sinah Pathian nih sunparnak le miaknak sang bik a pek khawhmi cu Pathian rian ṭuan hi a si. Pathian rian ṭuan tlangbawi sinak a kan pek tikah hin kanmah hi sunparnak a kan pek ti kha dawkaw chim cu. Sunparnak a kan pek miaknak sang bik a kan peknak a si. A rian ṭuan ding in a kan auh. Khrihfabu ahcun ṭengnge vialte hi Bawipa rian in ahohmanh a kinsinmi kan um lo. Bawipa rian in ahohmanh kan luat lo. Cuka cun mi nih a hlawhcham a si ahcun cu miaknak covo ṭha cu a lakpiak lai. Cuka ahcun mi nih a hlawhcham ahcun cu miaknak ṭha bik cu a lakpiak lai. Pathian nih cun lemsoi maw hal maw minung hna ṭhawn le ṭhawn lo lei a ruat hrimhrim lo. Lemsoi maw hal maw minung hna ṭhawn le ṭhawn lo a ruat hrimhrim lo. Minung cu Pathian tlangbawi a si khawh hi minung caah sunparnak a si i Pathian a sunparnak ca ding ah a si lo. Minung cu Pathian tlangbawi a si khawh hi minung caah sunparnak a si. Amah Pathian sunparnak caah a si lo. A ti bak. Kanmah caah hi sunparnak hi kan Pathian nih a kan pek. Amah caah a si lo. Pathian tlangbawi si khawh hi kanmah sunparnak caah a si ti. Exodus ah khan mi cheukhat nih mei pek lo dingmi an rak pek i a kangh hna ti kan hmuh. Mi sawsawh nih raithawinak a pek ve ah maw hmun thianghlim ah a luh ve men ahcun thah ding a si. Biakam hlun Israel mi hna chan ah tlangbawi dah lo nih cun Pathian an naih kho lo. Pathian ceunak in cun minung hna a tlangbawi i a sermi nih cun a zumh ngamnak a langhter i a sunparnak pe in a cawisan a si. Pathian ceunak nih cun Pathian ceunak in cun minung hna a tlangbawi i sermi nih cun a zumh ngamnak a langhter i a sunparnak pe in a cawisan. Mi nih amah duh in tlangbawi si ai timh ahcun a thi ding a si. Uzzah zong Pathian kuang a tlu dingmi cu a tisa kut in a rak tlaih ve caah khan thah a si. A caan ahcun mi hna nih hin Pathian sinah an i, an i apnak le an i peknak hna nih hin Pathian cu a cawisan lai tiin ruahnak an ngei tawn. Kum hra chung a liam cangmi khan ṭhanghnak thar khawmpi an timi hna hi ka cuanh ve tawn i ti. Pathian rian ṭuan dingin an i forh lengmang. Mi hna nih hin phaisa tlawmpal pek in Pathian cu a duh ngai bantukin an i ruat. Tampi tuahpiak ah an i ruat tawn hi tampi ka hmuh. Pathian cu thil ṭha ngaimi a hei tuahpiaktu ah an i ruah hi a si bik ko. Vawlei ah dirhmun hmete kaltak le caan zeimawzat pek ahhin Pathian cu zah tlak chinchin i ruahnak a um. Kan chim hmanh lai, hi bantuk hna hi cu mitcaw thil ti thluhnak mui lak i ta a si kha ṭhamhnak thar an ti. He ti an i forh lengmang mi pawl kha phaisa tlawmte thawh in Pathian rian ṭuantu ṭha bantuk i tha an i peknak vialte kha Vawlei ah dirhmun hmete hei kaltak i caan zeimawzat hei pek kha zahtlak in i ruahnak a um. Hi bantuk thil ti hi cu ti mitcaw thil ti hruhnak mui lak i ta a si. Okay, kan ka chim lai. Jeremiah Jeremiah chungah khan A ngan zeizat hme zeizat ka thei ti lo. Ka thlah lomi hna nih an i tlik seh. Ka chimh lomi hna nih an i chim seh. Ti. Le atu ah hin Pathian rian ṭuan an i forh i missionary ah kal an i forh i cu ahcun he ti i forhfialnak Missionary ca na chawva rak pe tuah an i ti. An neihchiah cu he an pek. Nangmah thengte Bawipa nih an herh an vun ti. An i forhfial i cuticun rian an ṭuan. Le Bawipa nih a thlahmi hna a si lomi nih missionary rian ṭuan. Bawipa nih A chawvelh le va pek a fial lomi hna pawl nih an pek. Hruh thil a ti, muilak thil a si. Ka thlah lomi hna nih an i tlik sek i ka chim lomi hna nih an i chim seh a timi kha. Atu ah hin Khrihfa lawka hin a khat cu. Cuticun a um dih. Lamkaltu pawl hna kha thawngṭha chim an kal lio ah khan Johan cakuat pathumnak ah khan zoh law zum lotu hna sinin Jentail mi hna sinin chawva an la lo a ti kha. Zum lotu hna hi Bawipa nih a rian ah a fial hna lo. Chawva pek zong a hal hna lo. Anmah zong a rian ṭuan ding ah a au hna lo. Atu Khrihfa lawka ahcun a min Khrihfa a si men paohpaoh ahcun a chawva zong let ṭhan, amah zong kal fial. Bawipa nih khatin a ti lo. Nunnak a neimi kha a tlangbawi ah a vun ser i a rian ah Bawipa nih ṭuan dingin cu rian cu a vun pek. Cucu amah cawisannak, amah hmun sang bik upatnak peknak caah Bawipa nih a hman kha. Zeiruangah van i Pathian nih cun a tlangbawi hna si dingah a kan auh i khukbil in a hmai ah ai lawm tuk ding kan si dah kaw. Van i Pathian nih cun a tlangbawi hna si dingah a kan auh i khukbil in a hmai ah ai lawm tuk ding kan si dah kaw. Amah nih hin dah kaw nunnak cu a kan pek i a tlangbawi si dingah cun a kan auh cu a kan nunnak a ngeimi paohpaoh hi a rian ah a kan dirter cu. Minung i i forhnak kha si lo cu. Forhfial len kha si lo cu. Tlangbawi rianṭuannak hi maw atu cu a hnek i hnek phun kan hau cang. Tlangbawi rianṭuan kal fial ah hin ai cucu khakha kan ti. Van i Pathian nih cun a tlangbawi hna si dingah a kan auh i khukbil in a hmaika ai lawm tuk ding kan si. Sunparnak fakpi kan co a si deuh. Pathian nih a kan thangṭhat a si cu. Pathian tu nih hin a kan thangṭhat a si ti. Hi vawlei i thil zei paoh hi zeimaw nih mi zeimaw nih Pathian sinah a pe kho maw? Pe kho e. Thil zeimaw kan pekmi Pathian nih a rak kan cohlan duhmi hi kan sunparnak sang bik cu a si. Hi vawlei i thil zeimaw hi mi zeimaw nih Pathian sinah a pe kho maw? Hi vawlei i thil zei paoh hi maw? Pe kho e ti. Thil zeihmanh thil zeimaw kan pekmi Pathian nih a rak kan cohlan duhmi hi kan sunparnak sang bik cu si. Ke a min Khrihfa mi hna nih Pathian rian ah an von i tel ve mi hi kan Pathian nih a duh lo cu a huat tuk ti an thei. Sihmanhsehlaw minung nih cun thangṭhatnak an i pek. A poi taktak mi si. Tam deuh an von pek hna le an thangṭhat chinchin hna cazin kha theih sungah an tar an chiah. Pathian rianṭuan hi kanmah i miaknak le sunparnak a si. A si hrim ko. Hihi zaangfahnak a si ti a fiang bak ko. A rian ah a hei kan telh ve hi. Tlangbawi ah a hei kan thim hi. Tlangbawi pennak ah a hei kan chia hi. A zaangfahnak a si ti hi a fiang bak ko ee. Hihi thawngṭha a va si hringhran dah! Thawngṭha nih cun Bawipa Jesuh pal in a kan khamh lawng hi si loin Pathian rian a kan ṭuanter khawh fawn. Hi thawngṭha hi a va lianngan dah! Thawngṭha nih cun Bawipa Jesuh pal in a kan khamh lawng hi si loin Pathian rian a kan ṭuanter khawh fawn. Hi thawngṭha hi a va lianngan dah! Hi thawngṭha a thei i nunnak a neimi paohpaoh, hi thawngṭha a thei i a zum i khamh a simi paohpaoh cu khamh lawng cu si loin a rian a kan ṭuanter khawh fawn. A rian ah a lulu ṭuan ding in a kan chia cang. Cucaah na tuahmi vialte Bawipa rian ah na dir. Dinlonak zeihmanh um hlah seh. Hmaan lonak, hmaan lo i kan in tettet i rian kan ṭuan kan pawcawmnak ei kawlnak kan tuahmi kongah va cawlcanghnak um hlah seh. Kha khawngsin dang tlangbawi sinak fehter tuah. Tlangbawi sinak fehter tuah. Okay, rel lai. Atu ahcun Khrihfabu nih tlangbawi hleice a nei ti lo i a pumpi i tlangbawi sinak a rak ngei deuh a si. Khrihfabu ah Khrihfabu nih tlangbawi sinak hleice a nei ti lo. A pumpi i tlangbawi sinak tu kha a nei deuh. Israel miphun hna ram cu an hlawhcham cang i Khrihfabu hi hlawhcham ṭhan kho vemi a si ti lo. Israel miphun hna ram cu an hlawhcham cang. Khrihfabu cu hlawhcham ṭhan kho vemi a si ti lo. Israel mi hna an hlawhcham ruangah Pathian mipi hna le Pathian tlangbawi hna ah ṭhen an rak si cang i asinain Khrihfabu ahcun cu bantuk i ṭhencheunak a um ding a si ti lo. Israel mipi hna cu Pathian mipi le tlangbawi hna tiin ṭhen a rak si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu ahcun cu bantuk i ṭhen ding, ṭhennak a um ti lo, a um ding a si ti lo. Khrihfabu ahcun Pathian mi hna cu Pathian tlangbawi hna an si. Mipi hna an um a si ahcun cu mi hna cu tlangbawi hna an si lai. Unau nu le unau pa um zat paoh cu tlangbawi an si. Mipi hna an um ahcun cu mipi hna cu tlangbawi hna an si lai. Unau pa le unau nu um zat paoh hi tlangbawi an si. Kan lak i mikip nih hin Pathian cu naih in thlarau thil hna kan pek ding a si. Kan dihlak in thangṭhat raithawinak kan pek ding a si i kan dihlak in thlarau lei thil ah tuahmi kan ngeih cio ding a si. Hi rianṭuannak hi thimhleimi hna rianṭuannak a si lo i an dihlak i Pathian rianṭuannak a si. Thimhleimi hna rianṭuannak a si lo. Dihlak pi Pathian rianṭuannak. Kan dihlak i tuahmi kan neih dih a si lo ahcun Khrihfabu a si lo. Khrihfabu ah Khrihfabu aiawh in Khrih unau pahnih thum lawng nih tlangbawi rian ṭuan kha kha bantuk kha Khrihfabu a si lo ti. Dihlak pi rianṭuannak a si ti. Sihmanhsehlaw atu lio ahcun tlangbawi sinak cu huap dih a si ti lo ai. Israel mi hna an hlawhcham mi hi Khrihfabu hi a hlawhcham ṭhan te ding maw a si lai? Israel mi hna i an hlawhcham mi hi Khrihfabu hi a hlawhcham ṭhan ve ding maw a si lai? Kha kum thong hnih liam cangmi ah khan an dihlak i tlangbawi sinak a um bal ti lo i Khrihfabu tuanbia an dihlak i tlangbawi sinak a um bal ti lo i Khrihfabu tuanbia ah hin tlangbawi hna le zumtu hna an i lawh lonak a um peng a si deuh. Pathian le a mipi hna karlak ah palai lamkaltu rual an um lengmang cang. Hihi Nicholas cawnpiaknak le a rianṭuan cu a si. Nicholas timi cu mipi vantlang cungah i chiah. Mipi cungah i chiahnak kha tuning cu. Nicholas cawnpiaknak le a rianṭuan cu si. Tlangbawi hleice Pathian le mipi karlak ah palai rual um cang. Khrihfa lawka an ti cu khat cang cu. Kha Nicholas cawnpiaknak timi kha. Unaupa hna le unaunu hna nih hin hihi fiang tein an hmuh ka ruahchan. Hi aiawh lamkal palai hi an um kan sianh ding bal a si lo. Hi aiawh lamkal palai hi an um an um kan sianh ding bal a si lo. Pathian le Pathian fa hna karlak i a dirmi tlangbawi palai bantuk i an karlak i um hi kan cohlang lai lo. Khrihfabu cu cu kan cohlan kan dihlak pin tlangbawi kha cuti kan ti tikah Khrihfabu ah Khrihfa upa te hna hi thlacam kan au kun lai lo maw tinak si hoi lo. Khrihfa upa nih Bawipa min i chiti thu i thlacam auh ding kha Biakam Thar ah Khrihfabu i a phung a zia ah tuah dingah nawl pek a si. Kaka tlangbawi hleice tinak si. Cucu zeitik hmanh ah kan pom bal lai lo. Khrihfabu he zeidah a si kan thei. Khrihfabu ahcun Pathian fa a si cang photmi cu tlangbawi a si. Kan caah thlarau thil hna a kan tuahpiak dingin aho maw kha kan fial lai lo. Khrihfabu ah hin Pathian le minung karlak i palai pom khawh a si lo. Lenglei lang kho i kan langh ning lawng hi kan buainak a si lo i zumtu hna lakah hin zeidah a rak i tel ve ti hi a si deuh. Lenglei lam kho i kan langh ning lawng hi kan buainak si lo. Zumtu hna lakah hin zeidah a rak i tel ve ti hi si deuh. Atu ah hin Khrihfami hna lakah tlangbawi rual Pathian rian ṭuan ding ah ruahmi hna an um lio ah midang vialte hna cu Khrihfabu member an si sawhsawh cang. Cucu denomination ah hin cun Presbyterian ram ah hin cun pastor le saza Tlangbawi rian hleice a tlaimi cun si. RCM ah hin cun an father pawl cun tlangbawi tiin an si. Bishop pawl. Khan i khan rian hleice tlangbawi rian hleice khan mipi cu um sasawh. Kha vialte kha pom khawh si lo. Khrihfabu. Cu hna pawl cu Pathian fa hna an si ve hrim ko i sihmanhsehlaw Pathian va naih dingah midang tlangbawi hna kha an herh ko rih. Pathian va naih dingah midang tlangbawi hna kha an herh ko rih. Tlangbawi hleice ngeihnak hi a rak um ve sawhsawhmi a si lo i a rak um ve sawhsawhmi a si lo i an siat men a si lo i anmah tel loin Pathian rian ṭuan ding in an ruat ti lo. Anmah tel loin Pathian rian ṭuan ding in an ruat ti lo. Tlangbawi hleice kha anmah lawng kha Pathian rian ṭuan ding Midang kha cu khatin chia menmen a si. Kannih tu nih cun hihi a sian in kan siang lo i a hlan i Israel hna nih an rak sunghpi cang bantuk khan Biakam Thar ah Pathian nih Khrihfabu sinah a pekmi zaangfahnak hi kan hlawt diam a si hnga. Khakha khati bantuk menmen Israel mi hna bantuk i kan um ahcun Biakam Thar i Pathian nih zaangfahnak a pekmi kha Khrihfabu sin a pekmi kha kan hlawt diam a si hnga ti. Cuticun tlangbawi hleice ngeihnak hi hlo hna usih. A hloh ning ṭha bik cu tlangbawi si dih hi a si. Tlangbawi hleice ngeih hi kan hloh hna lai. Cu a lohnak ṭha bik mi cu kan dihlak i tlangbawi si dih hi a si. Bawipa hmai ah khuk i bil u si law, Bawipa na rian ṭuan hi kai siang. Tlangbawi si cu ka duh ti hna u si. Hi tlangbawi hleice sinak hi vawlei in a rak lutmi a si i tisa in, siasal biaknak in, vawlei duhnak in unau vialte nih a hram thawk tein vawlei le a siasal hna an hlawt ahcun Pathian sinah an i ap kho lai. Kha. Hi tlangbawi hleice sinak hi vawlei in a rak lutmi si. Tisa in siasal biaknak in vawlei duhnak in a rak lutmi si ti. Khrihfa tuanbia a kal cangmi ah cuticun a kal dih. Khrihfabu pi a rak tlu AD 314 in kan ti lai ma RC a chuahnak cu. Pathian rianṭuantu hleice kha van i ser si. Cozah nih khan lahkhah pek si. Cuticun cu cozah nih lahkhah rak pekmi dirhmun kha atu ah hin cozah nih cun pek si lo nain Pathian rianṭuantu hlei kha anmah le bu cio ah lahkhah an i pe. Kha lahkhah pek muisam tluknak i a rak chuakmi kha atu tiang hi an tlaih. Thlah an siang lo. Khakha vawlei duhnak in vawlei in tisa in a rak lutmi a rak chuakmi si ti. Unau vialte nih a hramthawk tein vawlei le a siasal hna an hlawt ahcun Pathian sin in Pathian sinah an i ap kho lai. Atu thawk cun hi vawlei ka um chan cu Pathian le a rianṭuannak ca lawng a si an ti khawh lai. Cun thil dang tuah hau loin tlangbawi hleice ngeihnak cu a tlau ko lai. Unaupa le unaunu vialte nih Pathian rianṭuan lawng hi kan ei kawlnak umchun a si ti an theihthiam ahcun rau lo te ah tlangbawi hleice ngeihnak cu a tlau ko lai. Unaupa le unaunu vialte nih Pathian rianṭuan lawng hi kan ei kawlnak umchun cu a si ti hi an theih ahcun a rauh hlan ah tlangbawi hleice ngeihnak cu a tlau ko lai. Okay. Khakha nihin ca cun za cang lai. Jesuh cu Bawipa si. Amen. Eh, khat te.